Akasbani Imphal Nolini Devi na pau pajari ahan bada madu iba pau Manipur da hauju pau bada dengue na naba myoi humputara ni thoi thengnare Pradhan Mantri Narendra Modi na ngasi Brazil ki Rashtrapati ka lebak ani ki mari hena fagadhanaba pandamda wari sanagadauri Railway Mantri asini Vaishno na Bihar ki dama Amrit Bharat Rail Gadi mari haudoklagani haina lauthukre amishung Nagaland State Disaster Management Authority na hairi Gomgi nong na maram oituna raisa dura sauna mangtak halle Manipur da hauji phawbada dengue na naba migi masing humputara ni thoi sure leina asina mioi amalei kidre State Malaria Officer Dr. Salam Priyo Kumar na Akasbani Imphal da hai sahi asigi oina January thada ki hauji phawbada mioi kaya layung asigi test tawbada mioi humputara ni thoi dengue na pa thengna kibani leina asi madu oina Imphal East Imphal West amasung Bishnupur jila ki mafam kaya da sandok pa thengnare leina asigi yenglaga Imphal East amasung Imphal West jila da leiba health center singda blood collection tawbagi kudong chaba piri manghai kangna sandok palena singdagi ngakthoknaba haksel bibangna kang hidak kapthokpa amisung miyambu bhap tahanbagi thoram sing pangthokli masida natana dengue sandorakpam oiriba mafam sing laksinaba thoram kaya su paikhatli mahangna hai dengue gi test tawbasi rim samusung jenims ke microbiology department da confirmatory test tonabagi si yam lahen nabagi damakta koi special Imphal East amusung West ke urban health facilities khuring maksi blood collection center hoina tawja khare sida sunatana koi special Imphal East amusung West ke urban health center sing amusung Manipur gi mafum khuring mak leriba asa peripheral worker khuring mak tasu source reduction activities se matam gi matungina pakhat pinaba kanba section thorang loina na haiba june dagi na November manung sidadi infectious pibiraga pakhat pinaba koi instruction pija khare Tararak Subay Lamjing Maya Sapam Robin Hood ki Laiki the Beginning Sing Palan Todong Masi, Joint Committee on Inner Line Permit System, JCILPS Nasinduna Imphal Izilagi, awatching the Pangtoki. Natki Uba Laisol is a Laiki Daba Tobagi Mapamda Hekaleke Tambana, Palan Torumasigi, Mapum Uba Sectum Oiki, Tarumasi Ananda Singh Higher Secondary Academy to Su Pangtoki. Imphal Wajila ki Deputy Commissioner Dr. Lairalakpam Nibidita na Tokpa Jerol amagi matung ina jila asigi tungan-tungan ba mafam singda aina yadaba mawongda yum dukan amadi phatta hauti paisin ba thingnare masina miyang wi sathok sasin amadi traffic system da chauna apan ba pire maramatuna Imphal Wajila ki manung da leiba National Highway sing State Highway sing amasung Inter Village Road amadi atai lambi singda sajin ba amadi paisin ba polam sing asi lagliba tang 13 phawbada lauthokna ba jerol asina khangalakli Homestay owners sing amadi homestay tawning banha singi skill amasung lawsing gyan hengadhanabagi matangda Directorate of Tourism na sinduna Raising and Accelerating MSMEs Performance Scheme gi makhada nimit manga ni sathagadaba capacity building workshop ngarang dagi Directorate asida hodokre workshop asina Manipur gi tourism sector da hena chakothanba ngamlakani Maring Puruki Oibanat ki Jagoi R Khanglai Nui ki Matangda Namit Kuntrani Zatharakpa Residential Workshop Cum Production Sandang Senba Maring Community Hall de Luisin Kre. Workshop asi Kulbi Songso Tribal Cultural Center Sandang Senba Kangpokpi Jilana North Central Zone Cultural Center Allahabad ki Makhada Pangthokpani. Sayolum chumna satharakpa ban mahotsa palan ngarang luisin kre thorumasi Imphal Jila gi Sanjen Bamda District National Program for Healthcare for Elderly Cell amasung District Non-Communicable Cell Imphal East na punna kuchamna tuna singkipani Thorum to the National Program for Non-Communicable Disease gi State Nodal Officer Dr. Y. Prem Chandra amasung Imphal Jila gi Chief Medical Officer L. Indira Devi sarup yakhi Ujara Chamarom Thaki Bagaluna hypertension amadi diabetes health card singsu yentoki amadi NCD Imphal East District medical team na aloiraba singda physiotherapy gi sajel tawbagi mawong mato singsu utki tabiri papawasi Akasbani Imphal dakini Pradhan Mantri Narendra Modi ngasi Brasilia da Brazil gi Rashtrapati Luis Inacio Lula da Silva ka lebak ani gi mari hena fagadhanaba pandamda tungan-tungan behiramda wari sanagani Lujingba ani na lebak ani gi marakta laloliti ngaksil gi lamda tingbang minaba energy space lawsingu gi thabaksing amadi health ki matangda khanagani
Renewable Energy, Counter-Terrorism, Agricultural Research amasung maruoiba pau pitok pisingi matangdaso yana warun mari sahi taunakani. Rio de Janeiro da BRICS mifam loiraba matung Pradhan Mantri lebak adugi konong Brasilia te tungkibani. Mahangna Brasilia te tunglabada ngaksil mantri Hojo Musio Montiro na taram oki. Pradhan Mantri na yapo te tunglabada mafam adura leiba Bharat machasingnasu mahakpo taram oki. Brazil ki khongchet loiraba matung Pradhan Mantri Narendra Modi mahaki lebak manga ki khongchet ki aroiba panthufam Namibia ki tamak khongsan ki kani. Railway Mantri Ashini Vaishnaw na Bihar ki tamak Amrit Bharat Railgari mari haudoklakani haina lautokre. Sri Vaishnaw na hai tungan ba Bande Bharat amadi Namo Bharat Express Railgari ki matungda Pradhan Mantri Narendra Modi na Bihar ki prajasingda piba akhannaba khudol oirakani. Mantri na hai kilometer sama mari sangba Bhaktiyapur Rajgir Tilaya Rail Section sengbanabagi tamak lupa koti lising ani kaithokpada ayaba pire. Masigi matakta Rampur Hat Bhagalpur ki lambi kilometer sama humbutara taret sangdokpagi oina lupa koti lising ahumgi senpam athuba matamda kaithoklakani hairi. Sri Vaishnaw na hairi Kendra ki Electronics amasung Information Technology Mantralaya ki makhada Bihar ki Patna amadi Darbhanga Bharat ki anawa Software Technology Park SDVIs anisu sangganabagi damak sem sabal loire. Nagaland State Disaster Management Authority na hairi Gomginong na maram oiduna Raja Dura Sound na mang takhalle. Disaster Management Authority ki Commissioner amasung Secretary na thadorokpa cherol amatahai mafam kayada ising isaw na maram oiduna yum kay amadi lambi labuksing mang takhalle. Dimapur ki mafam kaya ising tumjin kre Kohima da Civil Secretariat ki makhada retaining wall kintharakpadagi gadi kaya amangata thokan bagaluina na lambi satok sasinda apan bapire. Monjila dagi Longland jila phawbagi lambi singne khaibana maram oiduna phaunatre. Makokchung jila gi mafam kaya dasu singne khaire hairi amasung National Highway chani ani phaunatre. Amaramda ising isaksing tholakpada karamna mayuknagadagi haibagi matangda District Disaster Management Authority na report ama Rajya Sarkar da pisinaba warep lokre. Isawgi awaba mayuknadiba miyanggi damak relief camp ahum hangdokle. Camp asida miyoy chani pani phumari changjapam lawtuna leidi. State Disaster Response Force na hi sisinatuna miyang kanbagi tabak sathari. Awang nupuk lamdamda isingi lambi amasung maritime sector hiyan fagadhanaba lupa koti lising mga thadarakani hairi. Guwahati da pangthokpa pawgi mifam amada Kendragi Port Shipping amasung Waterways Mantri Sarbanan Sonowal na hai. Maritime tabaki damak naha lising yang kahiyana training tongnaba pandam thamli. Masigi matakta lamdam asida maruoiba hitang pamsing paktok chauthokpa amadi isingi lambida hi tongduna lam koibagi tabak hengkalakliba asida ahenba mideng sangkani. Mangna hai lupa koti chahum sangna Silghat Nimati Biswanath Ghat amasung Guizanda tourism chakhwat hanaba amadi pot puthok pusin tongnaba hitang pa macha changpatkani. Guwahati Tezpur amasung Dibrugarh da water metro project paikhatnaba thaurang tawre. Masigi mathakta Lighthouse amadi India Meteorological Department ki center sing thamduna isingi lambi khangdoknaba amasung ising nungsit ki phibam mangjawnana khanghanaba thaurang tawre. Kashmir ki Rajouri jila da nongkana subadagi mafam kaya ising thumjin kre. Jila asigi Panchpir lamdamda leiba National Highway sing ising thumjin kibana maram oiduna gari satok chasinda apanba thokle. Amaramda meter lising taranthoi satet wangna leiba Amarnath surungda lai khurumba lakpa Amarnath jatri ki masing haukiba numit mangani asida miyo lising marputara humroi sukre. Nongchit ki phibam phataba amasung Bharat amadi Pakistan ngangkhoi paringda leibana security force ki personnel singna kupna yengsilli. Bharat amasung Myanmar ki ngangkhoi paringda kilometer samri ambada thambal khabagi thab loisille. Rohingya sing amasung ainkaina drug lalonba thingnaba pandamda Bharatna kilometer lising masatuk nipumari sangba ngangkhoi paring asida sambal khabagi thabak sathari. Manipur ki phori ka tainaba ngangkhoi paring dasu kilometer tararom sambal khabagi thabak loisinkhre. Arubeda maruiba pau amukhana Manipur da hojik phawbada dengina naba miyoi humputara nithoi thengnare. Pradhan Mantri Narendra Modi nangasi Brazil ki Rashtrapati ka lebak ani ki mari hiyan fagadhanaba pandamda wari sanagatauri. Railway Mantri Ashini Vaishnaw na Bihar ki damak Amrit Bharat Railgari mari haudoklakani haina lauthokre. Misung Nagaland State Disaster Management Authority na hairi Gomginong na maram oiduna Raja Dura Jauna mang takhalle. Pauloi jari.